Wa mer vu bezuelbarem Wunnraum schwätzen, da muss mer natierlech och vun der Héicht vu Loyer schwätzen. An hei war et awer, et deet mer leed, dat mussen ze widderhuelen fir déi x-te Kéier, keen anere wéi dës Regierung, déi als alleréischt Amtshandlung via TVA Mietwunnechte vun 3 op 17 Prozent, dat heescht 14 Prozent méi deier gemaach huet. An ech versti jo, datt villäicht Grénger oder Rouder dat doten net kënnen oder net wëlle verstoen. Mee eng demokratesch Partei, déi awer ekonomesch denke kann, weess jo awer, datt esou eng Erhéijung en direkten Afloss huet op d'Mietpräisser. A wann dann de Kolleeg Max Hahn schwätzt vu fiskalen Incentives, jo, déi sinn do, dat ass, do goufen et Mesuren, déi si ganz, ganz gutt, mee do gëtt déi eng Hand, wat déi aner Hand geholl huet, a soss guer näischt. Wa mer statistesch vun 2005 bis 2013 eng relativ Stabilitéit vun de Mietpräisser gesinn, da klammen d'Loyeren ab Enn 2013, dat heescht mat dëser Regierung, ëm ronn 5 Prozent pro Joer.